Drama Korea terbaik Trans TV yang meraih rating tertinggi. Yoon Hee berubah pikiran dan bertekad untuk mendukung putrinya bernyanyi. Saat Jennie merayakan penerimaannya di SMA Seni Cheong A, Rona menyadari bahwa audisi itu telah dicurangi. Berkat informasi misterius, dia menyadari Sol A adalah putri kandungnya. The Penthouse, Senin sampai Jumat jam 6 sore di Trans TV. Bentar ya. Ini mama lu. Oh, sayang, baru juga. Sayang duduk dulu, ayah kerja dulu ya. Iya. Kita akan ketemu sama seorang penyanyi senior. Siapa itu? Dia penyanyi yang sangat luar biasa sekali menjadi inspirasi untuk penyanyi-penyanyi muda tanah air ya. Ya, betul. Ini dia Wawa Marissa. Saya tahu dari sosok seorang Wawa Marissa itu suaranya tiada tanding. Bapak bisa aja. Menggelegar itu begitu nyanyi. Tete, liatin dong sedikit dibuka. Oh, dibuka ya. Takutnya bukan Wawa Marissa gitu ya, guys. Benar. Tapi lagi gemuk kayaknya. Gak apa-apa. Ya, sama kita ya. Gemuk aja cantik, Kak. Oh, makasih. Please. Wow. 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 Biar, dangdut tuh kalau sampai kita ya, gitu ya. Suaranya begitu ya. Tapi memang itu khas dangdut, Kak. Kita anak-anak siapa sih? Iya. Pasti banyak yang kangen sama Mbak Wawa Marissa. Ya kita mau kasih lihat dulu sama Sobat Ambiar nostalgia lagi dengan lagu-lagu Mbak Wawa Marissa. Ini kita lihat dulu ya. Nih, Sobat Ambiar. Ini dikenal sebagai Ratu apa tadi, King? Pongdut. Ratu Pongdut karena pencetusnya Jaipong Dangdut waktu itu lagu Pongdut itu Teh Wawa. Oh, makasih. Ini adekku nih luar biasa ya, Nasar. Juga DP kita pokoknya sama zaman seperjuangan banget ya. Aduh, Uut juga halo sayang. Halo juga teman. Aduh, pokoknya Ambiar thank you banget udah kita kangen-kangenan ya. Coba deh, Ranya Teh Wawa lagu itu. Iya. Andaikan itu. Coba. Ini mah kebangetan kalau ketemu ya. Coba deh. Wawa Marissa. Nyanyi dong, gak bisa. Andaikan saja. Kau masih sendiri. Pasti aku mau kau jadikan istri. Hey, kau jadikan istri. Wah, hari saya sekarang. Aku bersuami, pintu hatiku.
masih bersama Wawa Marissa. Nasar. Let's go. Bobby, goyang Bobby.